Presidente Partido Kumane Kaburas Unidade Nacional Timor Oang Kakunto, Armanda Berta dos Santos, oficialmente declara nia candidatura ne iha ambitu celebração aniversário Partido Kunto nian badala sanulu no cerimônia inauguração sede Partido Kunto iha Manlewana domingo ne. Armanda Berta declara pronto ona atu candidata amba Presidente Republika hodi kompete iha eleição presidencial tinan rihun rua rua nulu resin rua to rihun rua rua nulu resin hitu. Armanda Berta dos Santos explica Partido Kunto nudar forsa politika ida iha Republika Demokratiku Timor Leste no hetan mos asentu parlamentar oho kadeira lima. Presidente Partido Kunto fiar kata rekursu nebe existi ha partido nelara ne iha experiencia nebe bele duni representa Kunto hodi ha mutu ko povo Timor Leste atu partisipa iha elesan presidensial tinan oin mai mai be povo maksai tetu no decidi tur vontade popular povo nian. Partido Kunto hanesan forsa politika ida iha estado direito demokratiko hanoi mos atu bele partisipa iha prosesu ida ne. Partido Kunto estuda ona nia estrategia politika hodi orienta nia visão no misão. Disukat nia kibit rasi hodi prepara nia recurso rasi. Recurso nebe partido fiar kata nia prefil no experiencia beleduni representa Partido Kunto no povo Timor-Leste iha festa demokrasi dene ida nebe tetu no decidi tuir vontade popular povo nia. Partido Kunto nudar forsa politika ida. Hawa karak afirma iha bibang ida ne kata cumprimentos ba decisão Congresso Nacional no decisão Conselho Liderança Nacional maka iha momento importante ida ne hawa karak declara oficialmente ba publiko kata e hau Armanda Berta dos Santos simo decisão partido nian sai candidatura ba eleição presidencial ba priori. Tinan 2022 até 2027. Presidente do Partido Kunto hoje declara uma catacnia pronto a tu candidato ano 22 to 27. Tamba uan sempre cumpri. Non ha club no fate ba amansira. Apalagi nu dar feto ida. Ni nu dar ina ni da sempre hadomi ba povo Timor Leste. Ni nunca mais hadomi ni hare ba kor. Lae se la conteste. Kata nu dar feto ida mak ina ne mak pan hadomi di huan sira. Tau ma ame puho seperti kunto di sini kata koko feto ida ba hamrik tok ye vinte doi. Ida ne. Mais la osa atu dia kata menahan maung sira. Mais koko Kunto ne forsa. Kunto ne forsa ne tohe ne be. Tamba la bare sira hatete. Kunto ulu kunto agora la hanesa. Lain dulu lain sekarang. Kunto ide ulu tamba hau hau ne familia hau ne wansira. Bota hori hetang kadera lima. Kunto ide agora. Hose wa ikusi tamba toh tutuala. Ema kutu takara bota ba kunto. Tambah kunto kosta sirene hamnasa one mo goi hau briga im tinga hamnasa pre mene bonito ne pre bel hare im mene bonita ne pre e mo toto bel konisse tambah kecantikan dari mereka-mereka yang ada di kunto ini lebih manis dari madu. Razão Partido Kunto decide Armanda Berta dos Santos compete em eleição presidencial, né? Também estuda uma estratégia política onde orienta na visão no missão, no né sucat Kunto na kbit rasik onde preparamos na recurso rasik e a política. Vice-primeira-ministra né Fossai Katak, presidente da República, tem que cumprir o mandato constitucional né bem previsto e a Constituição RDTL no garante unidade e integridade nacional no assume responsabilidade estadunian. Candidato si Partido Kunto ne fiar katak resultado eleição presidencial periodo tinan rihun rua rua nulu to rihun rua rua nulu sing hitu sei hamosu supreza ba povo Timor Leste. Iha Konstitusau RDTL titulu rua hateteng Presidente Republika iha kapitulu ida
Kona ba estatuto eleição nomeação e a artigo 75 definição hateten Presidente da República Maxifi Estado símbolo no garantia independência nacional no unidade estadunian no instituição democrática sira ne funcionamento regular no a linha 2 actuir Presidente da República maka comandante asliu Força Armada Nian Almeida dos Santos Ferreira Soares GMN.